Jeżech sam jeszcze. Wiycie, we mie miyszko moje drugie mroczne jo. Tyn ôszkliwiec, kery chrōni sie ôd Klary, maźglaty baraba, stowo sie ze dnia na dziyń coroz festniyjszy. Tyn lump je we mie jakiś hebzi. Świńsko trōwa, niker kletterflanca, kero ze tymi swojimi dugimi mackōma, tyntaklōma siōngo do pośrodka ci mojigo Filipa. Mianowołech ci go G. Jo mōm rod fajnisto pogoda. A tyn G funguje niyzależnie ôd nij, blank bez wzglyndu na niã. Jo mōm rod tyrać na sznyjkufach, na nartach. Tyn G woli surfować we internecu. Mo rod sznupać we tym modernym internecu bele kaj. Jo mōm festelnie rod zazierać na strōmy. Tyn ôchyntol we mojij palicy, tyn G, wybiero ôglōndanie ôbrozkōw abo nogōwkōw cojtōngōw. Jo sieja se nosienie we mojij zegrōdce, a tyn G szepto mi do dakli ô jakimś tam globalnym ôcieplyniu i ô rozprzestrzenianiu sie atombōmbōw po świecie. Poleciołech, pofurnōłech kejsik, niy byda sie sam terozki asiōł kaj, coby spyndzić pora dni we jakimś ustrōniu. Niebo było niyskazitelnie i gryfnisto modre. Pora biołych chmurkōw welowało na horyzōncie, motor fligerka brōnczoł rōwniuśko niker ścichanie serca. Lecielichmy tak corozki dalszy i dalszy nad granitowymi ścianōma gōr i łyskajōncymi akwamarynōm jeziorami, setki kilometrōw ôd tego wszyjskigo, co sam. Czułech co chwilka tego mojigo ôdjadzynio ôd tyj ci naszyj cywilizacyje już ci sie przimyko. Przybliżo sie, kej tyn cołki G klopnōł mie, no tak we przenośni, we pleco. A ôbadołeś już dzisiej swoja Emilkowo kastla? Amerykański pisŏrz i filozof Henry Thoreau napisoł ci bōł kejsik, iże niy poradzi zachować we zdrowiu ani swojigo ciała, ani swojigo ducha, jak niy przetrŏwi przinojmnij 4 godzin kożdy dziyń, a zwykowo to i wiyncyj, na hauzowaniu po lasach, wandrowaniu po gronikach i paświskach, frajny ôd przejyńcio sie wszeliczym. Urodziōł sie i hnet cołke swoje życie przetrŏwiōł we maluśkim miasteczku Concord we amerykańskim stanie Massachusetts. A niyskorzij przekludziōł sie do kuczy nad Sublym Walden we tych lasach kōnkordzkich. 4 godziny bezprzycznie niy mioł mobilnioka, tyj modernyj kōmōrki. Wczoraj rugowołech swoje e-maile, swoje e-mailki, niżech wypuściōł sie do roboty. Zarozki po tym, jakech sie dokwanckoł do werku, corozki to bez cołko szychta i zarozki za tym, i kej niyskorzij na kole wrōciyłech nazŏd do dōm. Droga zetwoł mie ino ôkamrzik, alech sie trwożył, że jakeś ci tam e-mailki mogli mie kacnōńć, kej we dyszczu żech tak pyndalowoł. Wiycie, kejsik to sie festelnie chichroł ze tych wszyjskich, ftorzy mieli te mobilnioki. Bo styrcoł taki jedyn ze drugim na sztrece, ze srogachnōm cegłōm przi daklu i rycoł na cołki karpyntel do inszego ipty ze takōm samōm, jak ôn mioł, kōmōrkōm. Te, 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 jo cie widza, blank niy słysza. Spytołech sie kejsik Antka Pośpiecha, sznapskamrata ze Grunwaldzkij: „Ej, mo kōmōrka?” „Jo, jo, Eugyn”, ôdpowiedzioł mi Antek. „Mōm, a czymu niy, mōm kōmōrka, a dryny 4 tōny wōnglo na zima”. Powtorzōm se, iże e-mailki kuplujōm sie ze robotōm, a wszyjsko, co sie binduje ze robotōm, je zaś skrympowane ze familijōm. Bo robota przinosi piōndze, dziynka wtorym udzierżuja, mōm we kuście cołko familijŏ. Piōndze wszyjsko tuplikujōm. Czy aby? Tym, co czyńście miarkujōm swōj Filipowy, a fest ôszkliwy cwilinger, G, A ô czym jŏ wola razinku niy myśleć, je zacha, co sprŏwdzanie furt tych e-mailkōw, sznupanie we Googlach, Yahoo abo Facebooku, abo czytanie roztōmajtych ślywkōw, gupot ô jakimś ci tam polityku, niy mŏ nic do kupy ze zarobianim pijyndzy. To na isto je ino zadowanim cołkimu światu nogłego pytaniu: Jeżech sam jeszcze? Za kożdym razym, kej tyn mōj G koże mi mojim palcyskōm naciś wartko knefel, taki, wiycie, wyślij, ôdbierz, puszczŏ teli impuls we ta ôkropicznie ôzbudowanŏ sieć, kuplujōncŏ mōj kōmputer ze wszyskimi inkszymi kōmputrami na świecie. Eźli je ciyngi, jeszcze jej tajlōm, tajlōm tyj sieci, jej czyńściōm, jeżech sam jeszcze? Jeżech, jeżech, wyrcy tyn mōj G. Sam ci wciepujōm gyszynki i roztōmajte szkartki na walyntynki. Dalszyj mosz mocka placu, kaj mogesz ernōńć ta cołko Viagra. Jakiś Exelon poradzi powiynkszy ci cycki abo tego twojego ciulika. Jeżech, na isto, jeżech sam jego tajlōm. Jeżech tukej, jeżech, mrōncy tyn mōj G. Klik, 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 przewinōńć, przewinōńć, doda elektroda, Tusk pedzioł, Jan Maryśka Rokita flotrowoł hutym we fligrze, Immanuel Kant i Claude Lévi-Strauss, kiermu pisło 100 lŏt, jakeś amerykańsko szlajer ojdla pierdła, jedyn poseł chyciōł sie jak krowa trōwy, Ruske, abo jak to inksi godali, Ukraińce, zakryńcili, zasztopowali tyn kokotek ze petrolejym abo gazym na przodku we tym polskim teatrze, a może cyrkusie, zycli sie dupne persōny, prominynty, kere erbli bilety za darmo, po tōniu i kożdy z nich śmigo ci tako awka, choby chcioł wszyskim pedzieć: a moje gōwno niy capi. Wyniki szpilōw, giełdowe kursy, zwekslowanie, tury ausflugu, informacyje, informacyje, informacyje. To wszysko mŏ absolutnie piyrwszorzynne, kluczowe znaczynie dlŏ tego mojigo niynażartego drugigo jŏ. Prawdziwego jak na gorke nudle. Słychōw ze ôstatnij chwilki. Moga ci tak stoć z kamratami abo ze familijōm na brzygu rzyki, pod kluczym dzikich gãsi przelatujōncym nad naszymi gowami, tyż pośród kōnsztownyj ferii barw, farbistego widowiska, a tyn ôszkliwy drugi jŏ, tyn gist G, tak by tak zarozki napocznie mi szeptać do dakli ô cynach petroleju, ô płacie za pōmiyszkanie, ô tym tyż, iże sztrōm ôd marca je drogszy, ô gupotach i wyrobianiu Jana Maryśki Rokity we fligrze, ô świńskim ryju Paki Likota, ô ôłbajnach Gosiewskigo, ô pyzyjach, kere mōg sie ze tych nowych filorōw już blank niy być, ô jakimś naszym prezydyncie, ô tym cołkim Kownackim i jego zastympcy Stasiaku, ô wszyskich inkszych gupielokach w naszym Sejmie. Wiycie, dochtory miyniōm, co to już je sroge uzależniynie, genau choby alkoholizmus. Za kożdym razym, kedy tyn mōj G trefiō na nowõ informacyjõ, mōj Filip nafasuje szprica dopaminy. Jezderkusie, poczułeś sie bardzij sztramski, dukszy, godo w tyn czas G. Po 5 minutkach poziōm tyj dopaminy ślatuje już zaś na pychol. Słabna, słabna, kwiōnczy tyn G, mōm głōd, mōm głōd jak tyn mały głōd we tyj telewizyji. Pokŏż mi chociaż zdjyńcie prezydynta, krōtki film na YouTube, abo jedna szpikerka, co to je tako gryfno, tako szykowno, iże kej depto bez zidlōng, to sie zawdy zaszajtrujōm autoalarmy. A jeźli razinku przitrefiło sie terozki coś absolutnie niyzwykłego, a możno ftoś ściep mi na kasla jakiś byfyl, wiadōmość, niy powiniynś ôbadać se swoje milkowo kasla, Ojgyn, co? Jeźli jeżeś sam jeszcze. We świecie, we kerym krōluje moderno technologijŏ, niy ma chyba nic złego we tym byciu na bieżōnco, blank świadōmy. Poniykedy jednakowōż medikuja, eli prziwyki tego G niy dugajōm nos ôbiōch we jakosik tifa, przepaść srogo. Zwłaszcza, kej wstŏwōmy ô 3 z rańta i gōmy do kōmputra ôbadać tajmilkowo kastla. Tyn gl i jŏ niy sōmy piyrwszymi, ftorzy nad tym ślynczōm. Niy my piyrwsze ryngujemë sie ô to, coby ftosik usłyszoł nasz głos. Wandrujōnc, hauzujōnc tak po roztōmajtych dziedzinach, uwidzielichmy ze mojōm Elzōm mocka roztōmajtych takich, wiycie, jak to mianujōm mōndroki, piktogramōw, malunkōw we hejlach, wysztrajchowanych palcyskami beztamecznych ludzi, postaci gadziny, jejgrōw ze sajdokami, chobyjno we Lascaux, Saleve abo Szaweta we Francyji, Altamira we Szpaniolsku, czy możno Magura we Bulgaryji i jeszcze Tyngen we Szwajcaryji. Jeźli sprawili je, szafnyli we ôdwdziynce dlŏ jakiejś tam boskij siły za udane gōny, a możno tyż i ftosik w tyn czas ze cniyniŏ mazoł palcyskym, kej siedzioł przi fojerze. I blank niy wiadōmo, co ône, co te malunki zymbolizyrowali, co geldowali downij. Ważne, co godajōm terozki. I że spōmniynia sōm kruchke, a wierzynia ulotne. I że nic niy ma trwołe, ani gōry, ani gatunki, ani kultury, ani e-maile. Jedzinie, co istnieje, to na zicher ino grawitacyjo i srogo, ale to pierōnym srogo tajymnica. A tyn mōj cwilinger, tyn ôszkliwy G we Filipie kazuje mi, cobych sztyjc sprawdzoł e-mailki kōmputrowe. Miast ci tego biera swoja familijŏ na tyn szykowny szpacer, na jakiś ich fest szykowny szpacer. Idymy sie ze Elzōm cichuśko, głymboko dychōmy. Jeżech sam jeszcze. Jedyne, co musza na isto szafnōńć, to kuknōńć we gymbulki dziecek naôbkoło, we gymbulka staryj, abo i to downij mojij świekry. Ja, ja, Ojgyn, jeżech sam jeszcze, prawiōm jejich ślypia. Snadnōm rzeczōm, jeżech sam jeszcze, Ojgyn. Toć iże ja, jeżech tukej, Ojgyn. A ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.